Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Ve nasıl yapıldığını anlatacağız. Şunları şöyle alalım. Evet, hadi yapalım. Başlayalım. Çok mu sıkım abla? Bilmem, çok sık. Çok sıkarsan çok mu olur? Evet. Yeter mi? Yeter bu kadar. Hadi karıştıralım şimdi. Nasıl ben bilmem. Sen karıştır. Evet arkadaşlar. Bu arada yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. O ne öyle? Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl arkadaşlar sabunu alıyorsunuz. Hangi renk olursa olsun. İçine 2-3 damla koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra karıştırmaya başlıyorsunuz ve içine bir damla tuz ekliyorsunuz arkadaşlar. Tuz ekledikten sonra yeniden karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Evet ama olmadı ki. Oo, oldu sanki. Değil mi? Olmadı. Ama bunun çok olması gerek. Biraz daha sıkayım. Dur ben sıkayım. Yeter. Hadi arkadaşlarla konuş. Bitiyor sanırım. Dur. Yok bitmez ki. Bazen oluyor. Baloncuk da geliyor. Hadi Sen tamam karıştır. yeter. Tamam yeter. Sen karıştır. Ben sıkayım. Çok olsun. Evet arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar sıkabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz çok olması için slime'ın çok sıkıyoruz arkadaşlar. Tuz ekleyeyim mi? Ekli çok az ama. Ha. Evet arkadaşlar, tuz. Biraz daha sık ha. Sıktan daha çok olmasını istiyorum. Tamam. Hani. Yeşil olacak değil mi slime'ın? Evet. Arkadaşlar biz yeşil yapmak istedik. Yani pembe de yapmak istedik ama pembe sabunumuz yoktu. Arkadaşlar siz istediğiniz renkten yapabilirsiniz. Yeter ki öğrenmek için bizim istediklerimizi yapın. Sıkalım. Hep de kısa olsun size. Arkadaşlar şöyle. Yeter mi? Sabunun haline bakın arkadaşlar. Pürüşmüş. Elim sabun oldu gördüğünüz gibi. Çok az at. Böyle atılır mı? Ne bileyim. Bunu yapınca zaten çok gibi olur değil mi? Sanırım olur. Çünkü ben böyle Keşke yapmadım. simimiz olsa. Değil mi? Simi atayım mı? Ne? Olur Şunu mu? bunu. Yakışır mı ki? Benim. Bence atma. Neden? Tamam atalım. Atalım. Dur bekle ben Arkadaşlar biz gördüğünüz gibi dur arkadaşlara göstereyim. Böyle pul atıyoruz. Süslü şeyler şöyle. Elimden düştü. Pul atıyoruz. Siz ama atmayabilirsiniz. Biz yakıştıralım diye istedik. Ver ben karıştırayım biraz. biraz daha Sen de mi böyle yaptın? Bizde bu olmadığı için ben bunu yaptım. Biraz daha koyalım mı? Daha çok olsun. Tamam sen koy ben karıştırayım. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yeter mi? Gördüğünüz gibi şöyle. Tamam hadi yeter. Bu birazcık daha sıcak. Arkadaşlar bu benim ikizim. İkimizin adı da Ceren arkadaşlar. Ben ona ikizim diyorum. Tamam. Hadi ver ben karıştıramam. Tuz ekledim. Çok iyi oldu. Evet çok güzel oldu. Hadi sana. Evet. Bu her gün durur mu? Sakın güneşe koyma ha bunu, tamam mı? Niye ki koyarsam ne olur? Erir. Arkadaşlar güneşe koyarsanız erirmiş. Ben de bunu duydum. Güneşe koymayın. Elim toz oldu. Ve
Sakın ama sakın. Çok tuz atmayın. O zaman sıvı olur. Katı. Oynamak istediğiniz halde hiç olmaz. Buzdolabına koysanız bile olmaz. Evet. Tuz katmayalım. Biraz daha katayım mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabun katıyorum. İstediğiniz rengi katabilirsiniz arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Maaşım bir şey yok. Aslında arkadaşlar bize misafir geldi. Bunlar. Kardeşim de var. Onun kardeşi de var, bebek. Hadi tamam yeter, çok oldu. Olsun yani, mecbur. Değil mi? Sanırım olmak üzere. Bir de buzdolabına koydum. Slime mı? Evet. Hadi tamam Ben yeter. babama söylerim, her gün yaparız slime. Tek başına da yapabilirsin ha. Ha, video çekerek yaparım arkadaşlar. Ama yorumlarda güzel bir şeyler yazın arkadaşlar. Saçın slime'a deniyor. Biraz dikkat et. Slime'a mı deniyor? Ay. Ay çok güzel oldu. Biraz daha şu pullardan olsa. Bekle ben bir arayayım. Kalemle olur mu? Kalemle karıştırsak da olur. Emin misin? Ama bunu katmamalıydık. Değil mi? Neyse öbür slime'ımızda yaparız değil mi? Ver ben karıştırayım. Arkadaşlar bakın. Hadi biraz daha at, biraz daha. Çok güzel Bu olmadı. bizde bir şey olur. Bir şey olmaz yani. Ay ne yapıyorsun ya? Kaşığın içine koyduruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de gülüyor. Ne yapayım, komik geldi. Ay Olsun. çok olsun tabi. Çok olursa bir... Arkadaşlar slime'ınızı çok yapmak istiyorsanız 1-2 gün beklemeli buzdolabında. Buzdolabında beklemeli mi 1-2 gün? Evet. Beklersek ne olur? Slime katı hale dönüşür. Atın biraz daha koyar. Koy sen. Sen tuzu, sabun falan yap, ben karıştırayım. Ay baloncuk olur inşallah işte. Evet arkadaşlar, pipetiniz olsun. slime'ımız bu hale Lan geldi. dökecek. Allah. Döktün. Döktük arkadaşlar. Dur ben getireyim. Sarı bez var mutfakta. Tamam dur isteyeyim. Bekle ben getireyim. Tamam. Anam. Getirdim. Arkadaşlar sakarlığımız yüzünden döktük. Ver de şunu sil. Neyse ben silerim, sen karıştır. Bir tane de bana versene ıslak mendil. Elime dağıttım slime. O nasıl bir konuşma? Ne? Aslında şunun içine koyabilirim. Değil mi? Suyunu ekliyorum içine. Ekleme. Ekledim mi? İğrenç olur. Aman dur ben de ekleyeyim. Belki bir şeye dönüşür. Büyüye dönüşür. Sen tuz atmadın değil mi? Atma çok. Tamam biraz daha attım yani. Hiç atmadın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ıslak mendilimiz de burada. Arkadaşlar yanınıza ıslak mendil almayı unutmayın. Her yeriniz berbat olur yoksa. Veya bez. Ya bu ne? Ana benim elim de aynı. Aman yıkarız ya. Bir şey olmaz. Biraz daha ekleyek Dur ben mi? şunu- Ekle. Oluyor. Efe gel sen de bak. Evet arkadaşlar, kardeşim de yanımda. Ver canım ben ekliyorum. Sen kardeşim. Bilgisayar oynuyor. Kardeşim. Ay. Gene dökecektim. Baloncuk tıkıyor. Baloncuk olursa bitti. Bitti mi? Arkadaşlar sabun bitmek üzere. Bitti mi? Bitmesin. Sakın bitme sabuncuk.
Sen olmazsan slime de olmaz. Ay bizim bebeğimiz de geldi arkadaşlar. Canım Enes'imiz de geldi. Onu getireyim mi? Getir artık görsünler. Görsünler arkadaşlar, merak eder. Ay sen şu sabunu tut, sabun yaşlandı. Gel aşkım seni. Bak burada kim var? İşte benim minik kardeşim. Evet. Bu bizim minik kardeşimiz. Yap sen hadi. Adın karıştır. İstersen biraz daha sabun koy, zaten bitti. Annem yenisini doldurur. Ne kadar kötü. Bari sabunu yaşlandırmasaydık ya. Gördüğünüz gibi şöyle. Ben kaşıkla göstereyim, gene dökeceğim. Arkadaşlar mide bulantısı renge benzedi. Evet. Soluk bir renk bu. Al. Buzdolabına koysak olur mu? Bu kapla koysak bir şey olur mu? Olmaz. Arkadaşlar baloncuğu görüyor musunuz? Adını da şöyle kal. Ceren ile Ceren'in slime yapıyor. İkizler slime yapıyor. İki dotlar yaz. İki dotlar daha iyi olur. Tamam. Allah. Bitti mi? Ay çok güzel bir hale geldi canım. Dur biraz ben tuz eklemeyelim, değil mi? Ekleyeyim mi? Biraz. Yeter mi bu? Dur şunun bir ucunu açayım, hepsini dökeyim mi? Dök dök. Daha güzel olur. Dök dök. Kaç saattir yapıyoruz ha? Arkadaşlar slime yapıyoruz. Şu an kardeşim geldi. Rengi görünce bayıldı. Geri gitti. Bayıldı derken hiç sevmedi. Evet ben yanlış. Arkadaşlar bitti gördüğünüz gibi. Bitti bitti. Koca sabun bitti. Koca sabunu slime için bitirdik. Evet arkadaşlar. Biraz daha Annem karıştırın, bizi biraz daha öldürecek karıştırın, biraz daha valla. karıştırın, biraz daha karıştırın, biraz daha karıştırın, biraz daha. Hızlı karıştıralım şimdi. Bitti. Dur şunları açayım. Şunları koyayım böyle. Ya şöyle koyabilirim. He sen pipet demiştin. Pipet ne olur? Pipetle bunu şişirebiliriz. He. Vallahi mı? Vallahi. Tamam pipet al o zaman. Var mı sizde? Ya hatta pipetle kocaman bağırcık yapardınız. Merhaba arkadaşlar. Hı. Bence bu Yenememeniz. video güzel olmadı. Neden? Çünkü ikimizi görmedi video. Boş ver sen onu ya. Neyse tamam. Belki beğenmeyebilirler ha. Bir şey olmaz. Tuz ekleyecek mi? Daha sizin pisliğinin adı ne? Kankalar oyunda. He? Kankalar oyunda. Ha. Tamam. Ben tablette girerim. Baharım. Yaptırırım videoları. Sen nasıl Ama yapılıyor? Kankalar oyunda diye bir TV var. Nasıl? Yani ben şeyimin adını değiştireceğim, videomun adını. Arkadaşlar bu arada videomun adını değiştireceğim. Videomun adını ne koyarsam size yorumlarda yazarım arkadaşlar. Tabii yorumlarda isterseniz yazmamı. Ne koyayım? Hı? Prenses Ceren. Olur mu? Ne? Prenses Ceren koyayım. Ne koysan? İkiz kardeşler koy. Bunu buzdolabına koyduğumuzda böyle elimle yaptığımda böyle olur mu? Durdurup geri yapabilir misin peki? Neyi? Evet. Nasıl Şimdi durduruluyor? bitsin. Bak şimdi bitsin. Nasıl durduruluyor? Gel kulağım bir şey
Tamam da nasıl kapatılıyor?